Pamiarsa, Presiden Joko Widodo ring galah sane sampun lintang naenin ngicen ceciri pacang mungkah pariwisata Bali ring bulan Juni utawi Juli warsa 2021. Parindikan inucap janten kasanggra becik saking angga pariwisata saha realisasi rencana taler dahat kaaptiang. Manut angga pariwisata Anak Agung Tri Chandra Arka, pamungkahan pariwisata ring tengahin warsane mangkin pinaka gatra pinih becik majeng industri pariwisata ring Bali. Parindikan puniki taler kadadosang cihna kasumakenan majeng masyarakat internasional, yening Bali galahe mangkin sampun aman karauhin. Napi malih sane mangkin angga pariwisata miwah daerah pariwisata sampun kautamayang nrima vaksinasi COVID-19, janten indike puniki sida nincapang rasa pracaya yening Bali sampun aman karauhin wisatawan. Asapunika taler maosang indik yening wisatawan ka Bali kapatutang makarantina salami limang rahina ring genah tetujon wisata, kawijakan inucap mangda kaselehin malih. Santukan wisatawan saking panegaraipun janten sampun nagingin makudang-kudang prasyarat, sakadi swab test miwah vaksinasi. Yening sasampun rauh ka Bali, musti makarantina malih, janten kawijakan inucap mewehin para wisatawan. Pemerintah Provinsi Bali ingin meyakinkan kepada masyarakat luar, ya, baik di Indonesia maupun yang ada di luar negeri, bahwa Bali sudah aman dikunjungi dengan warga masyarakatnya sudah semua divaksin. Jadi menurut kami, bagi warga asing yang datang ke Bali yang dikarantina, bagi kami, nah, hal ini mungkin bisa diminimalis lah, dalam arti syarat-syarat masuk ke Bali yang jelas mereka datang ke Bali sudah memenuhi syarat. Yang pertama, dalam pesawat mereka sudah melaksanakan syarat-syarat penerbangan atau melakukan swab. Yang kedua, mereka sudah menunjukkan sertifikat sudah melaksanakan vaksin kedua kali. Ini suatu syarat yang sudah dipenuhi. Sekarang kalau mereka masuk ke Bali harus kita karantina, ini kan juga sangat membebani dan Paiketan dane ngwewehin kawijakan karantina mangda kaselehin malih, mangda nenten meratin para wisatawan tatkala liburan ka Bali. Andika, Bali TV.